Inut arta kijumhek animsopi Basapi Beypi keso kacholonglok pen ajok Karbi Anglong arat do-an aphan kerap kachohangpon. Lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo Mura Phangcho arong amekar Longsing Bey asopi Basapi Beypi arta kijumhek apor mate nonsi lo kacharli ingdeng throk angdeng kele apor ahut kedamtang 2021 Vosik achiklo pen keso kacholonglok pen pini arni anta masapso ta keme angthek avelang. Lapen keso kachelangdam nangji aphan pini arni apor anke thangnat avarsai avedetlo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an kadokave aphan ta nangrapdun vektha pusi asarbura Longsing Bey lapen asarpi Kache Hansepi pen kachiningri padopon. Nelitum apherangke Dorsing Terang kahumridam ahut kesodet asarpi Basapi Beypi, asarpi Kache Hansepi lapen asarbura Longsing Bey atum nangkapachinidun atengke alanglitum asopi Basapi Beypi kedamtang aningkan Aru achiklo pensi keso kacholong. Lapen keso kachelangdam nangji athai do-an ta chelangdam-etlo. Lapen methang Karbi aron pen keso kachelangdam nangji kopi ason ma anta klemdam-etlo. Bonta pini arni Basapi Beypi api apo keduk kesungdet pen ajok pini arni anke kachelangdam nangji adim kamanghuthu anlo. Keso kachelangdamji aphan tangka maha kelong thekthe pen danglok hem alongle, phelang hidi alongle, kove heihui anta keso meji mene bon pusi chepadoi-et pusi Basapi Beypi api apo atum nelitum apherangke aphan ningduk pen nangpachinidun. Lasi non puthot alanglitum asopi Basapi Beypi aphan keso kachelangdamji aphan kanghon kangjinso pen nangrapdun vektha pusi Chinthong local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi lapen Chinthong VDC Chairman MLA Rupsing anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta nangrapdun vektha pusi mekkri bupru pen Basapi Beypi api apo atum kachiningri padopon. Lapen Karbi arat kedo-an tame aning keme pen mate kanghon kangjinso pen alangli sopi Basapi Beypi aphan se kelangdamji aphan nangcherap nangchetongdun vektha pusi kachiningri padopon. Ning keme pen Basapi Beypi se kachelangdamji aphan kerap kapajirdun nangji adim lake account number 646651555325 along pale-ik tame pusi pachinipon. Chinthong pen Dorsing Terang report, Karbi Daily News.